Кӑрлачӑн 23-мӗшӗнчен патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче IT-тытӑмра тӑрӑшакансене ҫуркуннехи призывран хӑтарма заявленисем йышӑнма пуҫларӗҫ. Кунта ҫӗнӗлӗх те пур. Малашне хӗсметрен хӑтармалли кирлӗ хутсене сотрудник хӑех хатӗрлеме пултарать. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Заявление ҫак йӗркепе хатӗрлемелле. Ӗҫлекенӗн заявление январӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа февралӗн 6-мӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ памалла. Ӗҫпе тивӗҫтерекен сотрудниксен заявленисене порталта уйрӑм кабинетра курать. Енчен те сотрудникӑн уйрӑм кабинет ҫук пулсан, хӑйӗн кӑтартӑвӗсене яраймасан организаци ӑна хӑех списока кӗртет. Февралӗн 9-мӗшӗччен пӗрлешӳсен сотрудниксен даннӑйсене тӗрӗслесе патшалӑх пулӑшӗвӗн порталӗ урлӑ списока цифра министерствине ямалла. Цифра аталанӑвӗн министерстви списока пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗччен Хӳтӗлев министерствине ҫитерет. Ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен вара призыв комиссийӗ IT-тытӑмра тӑрӑшаканӑн хӗсмете каймалли вӑхӑтне тӑсмаллипе тӑсмалла марри пирки йышӑну тӑвать.